Dies molina di biento para pa un siman largo kaba aki na Vaderpiet. Pa varios dia kaba nos siguidónan ta informando nos kaba di un situashon kaminda ku tin dies molina di biento aki na Vaderpiet para keto keto sin niun moveshon. Mesora nos tim di bintikuater ora a kuminsá move rònt i buska informashon ta kiko ta pasando ku tin dies molina di bientu pará keto asina. Nos a bin komprondé ku ta trata aki di un kabel ku ta kore bou di tera di Vader Piet, aki na Vader Piet direkshon Zeewijk. I den e proseso e kabel aki a kibra i esei a pone ku a para ful e proseso di e molina di bientu ku ta produsí koriente aki na Vader Piet. ku ta bai direkshon web. Te awo nos a bin komprondé ku e e molina di biento aki di un siman kaba ku nan ta pará, un siman kaba, i no tin hende aki na Aruba tampoko pa hasi e trabou di reparashon. Pues ta pendiente pa un persona ku mester bin di eksterior pa asina hasi e trabounan nesesario di reparashon. Pa ku e molina di biento pa e kabel ku ta kore bou tera pa asina por restourá e operashon di e molina di biento aki. Ki efekto e lo tin ariba web Aruba NV? Nos lo mester wak ainda den dianan binidero na momento ku web Aruba NV saka un komunikado i asina informá nos pueblo di Aruba kiko ta pasando ku e molinanan di biento aki tin un siman kaba. Para. Ami ta Joshua Bryson pa 24 ora dot com. Pasobra nos ta e prome den noticia.